สวัสดีครับ Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Yawqsar dov mir-awr, lafcaer mir-awr, aqjeq mir caer nya. Arkhof tiqkhof yadav mir-a laer caer mir-awr, tsawrhaq khav-aer mir-a, arkhof tiqkhof yadav mir nae laer lawr. Lafcaer-eu arma, iqnan aqdui tsawrmawq hawr nae zaqguq lafcaer maqdur ler nga iqdaq lawr. Tsawrmawq nar tiqkhof dav nar tiqkhof laqkhaq lafcaer maqngeur nga, nar noeqshaq nga noeqshaq tsawrmawq deuq-aq lawr. Aer-awq zaqdeuq nar tiqkhof dav nar tiqkhof laqkhaq caer nga. Zaqguq deuq lawr, zaqdir deuq-anr nae par caer dzae dzae lawr. Aqjeq mirnae nar, aqpiq kur duq laer ya ca mirnae lawr. Kaqnoeq ker ya dzaq mirnae laqkhaq caer-eu lawr. Heusiq nar, Christmas-euq arsiq, bala arsiq lawr. Christmas-euq bala arsiq pyeuf nga lawr. Hawr ni, arsaq saq-ir arnan pyeuf-eu mae iqnan nar lawr. Aqdui nae, arma, iqnan aqyuif nyir deuq nae-eu Miqyaer-euq dawq ghoe-awr nae, ghaq yurgeuf-anr ma tiqkawv lof-aer lawr. Arma, aqnymr aqduimaf Jarlif tiqsanr panlar kar-euq mae lawr. วันนี้เราจะมาเปิดพระธรรมโคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 นะครับ Gawrlarsar sanqbof yawhuiq 3 deuvzaq 1-anr nae 4-anr keuvni lawr. พระธรรมโคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 Aqnymr ngar aqkaq-eu dzer nae gui ma nae lawr. Nawmaf ภาษาไทย baqdov deuq mae-aer, aqjeq baqdov deuq mae-aer lawr. Yawqha arma gui-awq lawr. พระธรรมโคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 mae lawr. Gawrlarsar sanqbof deuvma 3 deuvzaq 1-anr nae deuvzaq 4-anr keuvni haqlaer boftaq-euq mae. Nawmaf Kali naeq-aer ghofdaef lar-euq mae. Tov-aer mar-iq, mq khoertav jav-eu deuq-anr pov-awq. Kali-aq, khoergar Miqyaer-euq armar paw nuirluf mae. Mirtsaq khoertav jav-eu deuq-anr maqnoeq, taqnoeq tsov taq. Mq khoertav jav-eu deuq-anr noeqtsov taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf shir-eu tsawrhaq pyeuf-awr, nawmaf-euq daef-eu jeq-aq, Kali naeq-aer Miqyaer lafkhoer zaftaq-euq mae. Aqdui-euq daef-eu jeq-aq, Kali mae. Aqyawf dovle ngae, nawmaf khawf aqyawf naeq-aer yawshaef khanqsaer lafkhoer dovle taef-a. Miqyaer dawq lawr. Iqnan Jarlif-eu gar maqdaef-anr deuq-ir lawr. Mirnae jawr-anr bae jadeur aqgar tiqpov par of khof-ir kar-eu taef-a lawr. Arma, tov tu-a paw cav lawr. Arma mirnae jawr-anr noeqtaq byaer lor laer ma tiqpov of khof-ir ma. Mirnae jawr-anr aqjeq laer jav. มนุษย์ไม่เชื่อฟังพระเจ้า Taqmir-aq, pawjawr deuq lawr. Pawjawr deuq lawr. Ngaejir-eu, ngaejir mae. Miqyaer tsawrhaqzaq pyeufle-eu laer. Mirnae jawr-anr Miqyaer tsawrhaqzaq aqjeq mir pyeufle-a laer jav maf lawr. Arma, arma, พระเจ้ามาบังเกิดเป็นมนุษย์ lawr. Arma aqjeq mir Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav tsawrhaq jeq daefle-a. Aqyawf-euq nuirmanq ya byaerdzae-a laer ma. Aqjeq mir daefle jeq. Naef Saqdaq-euq baoq-anr bae lavcawv laer lawr. Naef arma ทลายอำนาจของมารซาตาน laer daefle-a laer mae. Mirnae jawr nar teu nar, mirnae jawr-eu nga lawr. Naef aqtir tir laer-awr ma tir tir paq ma aqduimaf nae ja keuv-awr nae ghaq yurgeuf-eu garkawv lawr. Iqnan nar, arma 12 siq arsaq saq-ir-eu arnan mirnae, lawr ni shawq nae nar, khof shiq-eu nae ar baqda nae lawr. Arma วันนี้เราจะมาหนุนใจกับพี่น้อง มองไปข้างหน้าในพระเจ้า lawr เป็นหัวข้อเลย Maeqshi paw Miqyaer gharduq hawghae le-awq laer, arma uqdzan dzanma tiq ngaq taq-awr nae, aqyuif nyir deuq nae ghaq yurgeuf-anr ma iqnan lawr. Iqnan aqduimaf myavpov arma maeqshi paw dzer haw davlef-eu laer nar, yawshuif nga. Jeqnan paw dzer haw khof nar yawr myaq nga nar lawr. Aqjeq mirnae nar jeqnan paw dzer arma mawr yawr laf-anr lawr. Dzuir-aq ngae heulof mr-eu lawr, heulof janr-eu lawr, dzuir-aq ngae heujeq mr za lawr, dzuir-aq ngae heulof janr-eu lawr laer lawr. Arma mawr gaqpae kanr laf-anr maqyeur kawv-aq lawr. Myaq dzae nga arma jeqnan paw dzer garkawv taef-aer sharnoeq sharnoeq-awr lawr. Kurbar zaqguq ngae, maqngeur nar kurbar yawsanr khof tawq-awr jawr ngae laer lawr. Jeqnan paw hawkhof-aer myaq daeq ma. Aerkhawf ni, maeqshi paw dzer haw davlef-eu, khoer yawshuif nga nar aqdui-a arma aqduimaf yawqghaq na-awq lawr. Maeqhu paw dzer aqjeq janr nmr. เราจะมองไปข้างหน้าว่าปีหน้าเราจะทำอะไร lawr, nuiyaq khof aqjeq janr paq nga, nuiyaq khof aqjeq mr paq nga, nuiyaq khof aqjox daef paq nga laer sharnoeq-eu lawr. Yaqteu ya sharnoeq-a nyir deuq-a lawr. Teunae khof, mar aqduimaf tiqkhof khof nae daef-a gar yawqnan paw taer hawkhof gha khoer-aq, tiqkhof khof nan nae aqduimaf nae mr-eu maqmuiq-a jeq-a, maqtsaq-a geu jeq-a, aqduimaf aqjox daefle laer hawkhof ghae lawr. Nar, nuiyaq khof gharduq, aqma, เราจะเปลี่ยนใหม่ สำหรับวันปีหน้า lawr, nuiyaq khof gharduq ya lavpar nga nar, aqma aqjox janr lavpar paq nga, guiqlanq maqshar nya deuq aqjox shar nya-ar paq nga, guiqlanq maqshar shaf-eu deuq aqjox shar shaf nya-ar paq nga, lawr, shafdawr dawr-eu deuq aqjox lavpar paq nga, guv-eu deuq aqjox lavpar paq nga laer lawr, uqduq tanqnymr maqir mawf-eu deuq aqjox janr uqduq tanqnymr dzer paq nga laer aqma, aqma lavdawr เปลี่ยนใหม่ aqma, heu aqjeq nga nar, Miqyaer gharduq, aqma, Miqyaer gharduq noeq-eu bawdzer haw davlef-eu, Miqyaer gharduq noeq-eu bawdzer can davlef-eu aqduimaf gharduq pyeuf nga lawr, aqyuif deuq-a lawr. Teumirnae iqnan aqduimaf yawdaef daef-eu taq, aqduimaf daef-eu maqpar ngeur-eu mae. Yeqsur Kali mirtsaq-anr taq daefle-awr aqduimaf gharduq shir-euq mirnae, aqduimaf khawf Yeqsur Kali naeq-aer shir-eu ma. Yeqsur Kali ghofdaef lar mirnae aqduimaf khawf ghofdaef lar-awr, aqduimaf-euq ghawrmawr aqduimaf-euq mawrdo yaw-ir dawqtawvluf, Yeqsur Kali naeq-aer lawqbymr lafkhoer shir yaf-eu mae. Shir yaf-eu mae. Teumirnae aqnymr dzaelar-eu deuq-aq, aqgeujeq dzaer nga nar, Miqyaer lafkhoer yawdaef daef-eu jeq dzaelar-euq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf yawqha gharduq maqshar noeq, yawqha gharduq maqnoeq tsov taq nae uqshoe jarlif keuvdzeur gar aertaq-euq, mirtsaq khoertav-euq mrmyawf-anr bae taqnoeq tsov taq-iq, mqtav mirkhanq gharduq noeqtsov taq-awq laer. Aqjeq mirnae nga laer nar, Yeqsur Kali zafkale ngae, aqduimaf khawf Yeqsur Kali naeq-aer yawshaef khanqsaer heu lafkhoer yadov le taef-a laer, yadov le taef-a. Teu nar iqnan aqduimaf noeq-eu dzer khawdav lef garkawv lawr. Teumirnae iqnan aqduimaf noeq-eu dzer khawdav lef-eu aqjeq gharduq nga laer arma garkawv kawv zaq heumyav kawv bae ghaq yawgeuf-a ma. Arma, เรามองไปข้างหน้าเพื่อพระเจ้า เพราะอะไร arma, aqjox janr nae khawdav lef paq nga laer lawr. ให้เสริมความแข็งแกร่งเราของรากฐานชีวิต Iqnan aqduimaf daefzir-eu lafkhoer zifdan ni janya ni dawqpae taq-eu jeq pyeuf-eu aqjeq noeq-eu dzer khawdav lef khoer-a lawr. Aqjox janr noeq-eu dzer khawdav lef-eu aqjeq mirnae zifdan ni maqanr nar, Miqyaer-euq maeqnan, Miqyaer-euq maeqshi, arma Miqyaer-euq maeqnan caw tae khoer maqcaw tae nya-eu mirnae. Iqnan aqduimaf yawqhar yawqha noeqtsov taq-awr, yawqha-euq sheuqjir gharduq sharnoeq shartsov taq-awr nae, yawdaef daef-eu khoer-aq, Miqyaer gharduq maqngeur-eu. Miqyaer gharduq maqngeur-euq baqdanae Miqyaer-euq maeqshi, arma nuima khaqduq ni maqcan nya nga nar. Nuima khaqduq ni maqcan nya nga. Teubaqdanae iqnan, ma Miqyaer-euq nuigaq aqdui lafkhoer ya pyeuf-anr nae ngaq ir daq lawr. ความรักพระเจ้าให้อยู่ในตัวเรา lawr. Miqyaer-euq nuigaq khoer aqdui lafkhoer ya pyeuf-anr nae, Miqyaer-euq nuigaq aqdui lafkhoer maqanr, aqdui Miqyaer-anr jan-eu jeq maqjav, ไม่มีความเชื่อในพระเจ้า arma nuigaq Miqyaer-euq nuigaq maqanr, Miqyaer-anr jan-eu jeq maqanr nar, noeq-eu dzer can davlef-eu, arma Miqyaer gharduq can davlef-eu khoer, yawqjeq yawqjeq uqtaf ghaq baq baq lar, ghaq bi byaev lar maqcan mawf lar nga. Khoerni, aqdui arma Miqyaer gharduq noeq-eu dzer can davlef-eu khoer-aq, aqdui lafkhoer ghaq bi khav khoer aqjeq nga laer nar, arma Miqyaer-euq gar mrmyaf dzaeq nya-ar ni. Miqyaer gar mrmyaf dzaeq nya-ar ni, arma การรับใช้ในพระเจ้ามากขึ้น lawr. Arma Miqyaer gar mr-eu khoer aqdui lafkhoer yabi myaqlar mae laer naeq mawf mir-a lawr. Arma aqjeq mirnae nga nar, aqdui Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq maqanr, Miqyaer bae jan-eu jeq maqanr nar, Miqyaer bae gar mr jeq khawf maqmr nya nar lawr. Aqjeq mirnae nga nar, Miqyaer-euq gaq jeq Miqyaer jan-eu jeq maqanr mirnae, arma yawqha gharduq sharnoeq tsov taq-eu baqdanae Miqyaer gar mr-eu khoer-aq, or ngaq-anr yaq jir nya. Miqyaer gar mr-eu, Miqyaer gar laejae khoer-aq ngaq-anr yaq smq-ir nya laer noeq baqdanae lawr. Teu baqdanae Miqyaer-euq gaq jeq aqdui lafkhoer bi-anr kar-eu lawr. มองไปข้างหน้าเพื่อพระเจ้า ประการที่สองก็คือ ปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่ควรจะกลับ lawr. Arma จัดการ lawr. Arma iqnan aqduimaf lafkhoer sharnoeq sharsawr haw-awr nae, arma yurdzae paq-aer ghae jeq yurdzae, arma yurlanq paq-aer ghae jeq yurlanq, lawr, dawvlanq paq-aer jeq dawvlanq. Iqnan aqduimaf-eu daefzir lafkhoer aqgeujeq yurdzae paq nya, geujeq lavpar paq nya, aqyuif deuq lawr. Iqnan aqduimaf ghawqmya pov ghawqmya ghaq, arma guiqlanq maqshar nya-eu ya lavpar nga aqyuif deuq lawr. ผู้ที่อธิษฐานไม่ได้ ควรเปลี่ยน lawr, khawf siqdov le-eu baqdanae lawr, ya lavpar nga. Uqduq tanqnymr maqoe-eu deuq, คนที่ไม่มาโบสถ์ lawr, aqteu geu yanoeq par nar-ir sarpov-a lawr, khawf siqdov le-eu mirnae khawf oe-awq tiqkawv khawf siq-awq tiqkawv lof-aer bijav maqngeur lawr. Arma tiqkawv lof maqbi jav ni ya lavpar-eu mae. Aqduimaf mawq soeq zeur-eu taf nar, yawcaer tiqgar, yawshuif tiqgar laer yurtaq mae lawr. Nawmaf tov yurtaq ma-awr, tov maq yurtaq-awr. Nawmaf tov nar maq lavpar-aer, yarngae dm ir-eu hawq gar baqtaq-aer bijav. Dawqdae ghae-aer gar dur mir-awq, gar taef maqtaq mir ya. Khoerjanr ma-awr nae maqyawf laf-awq. Maqjanr maqjanr lawr, nar lawr, uqshoe uq-aer ghae nar maqjanr. Lafnyir paw dur ler ir-eu deuq tiqgar bi jav, yarngae dur ir deuq tiqgar bi jav laer aqdui taq-euq tiqkawv lof maqbi nya. Aqdui nae iqnan aqduimaf daefzir khawf dur mae nyir daq lawr. Khof-oe hawr khof-oe beugar nga, yawoer hawr yawshuif, yawoer hawr yawshuif beugar nga. Aqdui baqda nae yawshuif hawr yawoer-aq tiqgar maqjav nya nga nar. Arlawr, tiqgar bi jav nar, yawcaer khoer nae yawoer nae yawshuif-eu bae lavjawf-iq nga. Lavjawf-iq-eu, arlawr, lavjawf-iq nga teumirnae jaqbi paf nga nar. Aqdui nae iqnan aqduimaf daefzir lafkhoer aqjeq lavpar paq nya, aqgeujeq biqdzae paq nga laer lawr, yashar noeq mae nyir deuq lawr. Naeq-eu ma iqnan aqdui lafkhoer aqgeujeq anr nya laer lawr. Yawjeq maqjeq-aer ngae iqnan aqduimaf lafkhoer iqbax baf le ghawqmyani anr, arlawr ghawqmyani anr nga. Haeq teu khawf ya lavpar mae nyir daq lawr. Miqyaer-anr guiqlanq shar, Miqyaer uqduq tanqnymr oe oe-aer, arma Miqyaer bae saqlaq par baf lawr. Arma iqbax shar pyeuf le, iqbax ya shar juq le mae Sanqpaq Miqyaer bae arma. Hawr ni maqngeur nar, bi-eu jeq tirghaq bi-eu jeq, arma, arma bi-eu jeq, ngar nawr maqhaw nanr nya le, ngar nawq-anr bi laer, arma, kif-aq lawr. Khoerghaq-euq myavkhanq maqhaw mawr mawf-eu mirnae, uqduq tanqnymr maqir le. Khoerghaq naeq-aer maqir taf mawf-eu mirnae, uqduq tanqnymr guiqlanq maqshar-ir le laer noeq-eu jeq lawr. Aer teu hawq ya lavpar-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer nar, iqnan aqduimaf lafkhoer Miqyaer-euq nuigaq, ความรักของพระเจ้า lawr, khoer aqduimaf lafkhoer anr-eu baqdanae, Miqyaer nuigaq aqduimaf lafkhoer anr-eu baqdanae bi-eu jeq, tiqghaq tirghaq maqhaw nanr-eu jeq, tiqghaq tirghaq myavkhanq maqsiq taf mawf-eu jeq lawr. Aer teu khawf ya lavpar mae laer naeq-eu myanr khof siq lafkhoer lawr. Mr nar, dovdov gavbof lawr, tor-eu lawr, jeq-awr lor yaqngar yaqnyir yaqnor yaqngar laer tor-eu lawr. Tor-eu teu jeq keuv ya lavpar nga nyir deuq aqdui arma, arma, uqduq tanqnymr ir-awq laer nar, jeq janr ler, jeq mr-a ler, aerkhawf ya ir-a ler laer tor-eu teu lawr. Aqdui ya lavpar mae laer naeq mawf mir-a lawr. Arma, jawrnan keuv-a nar, yawqjawr nan aer ma, jawrnan-aq, tsawrhaq arnan maqngeur-a. Jawrnan-aq, Miqyaer arnan mirnae, Miqyaer tanqnymr ya tanq-a. Arma, nawr aqjeq janr paq-aer ghae, aqjeq mr paq-aer ghae-awq laqga taq-awr nae ghaenya nar, guiqlanq shar ghaq-anr nae taef mr-ir-eu khoer-aq, taq-eu mae nar lawr. Taq-eu mae laer naeq mawf mir-a. Arni, iqnan aqduimaf maqnoeq par-eu, maqshar noeq pov maqnoeq par baqdanae arma, jawrnan keuv-a nar, uqduq tanqnymr baqdanae byaerdzae-awr nae par can-eu, byaerdzae can maqlav par-eu lawr. Aqjeq mirnae, tov ghae jeq khawf ya lavpar mae laer naeq mawf mir-a. Khof siq dovle-eu, khof siq dovle-eu taf nar arma, aqduimaf deuq-eu jer haw davlef-awr Miqyaer gharduq can davlef gharduq pyeuf-eu mae lawr. Smr jeq tiqjeq, arsaq saqyaer smr jeq tiqjeq, ประการที่สาม มองไปข้างหน้าในพระเจ้า ประการที่สาม ก็คือ ใส่ใจในสิ่งที่ควรเอาใจใส่ของชีวิต lawr. Nuima keuv paq-aer ghae-eu jeq-anr bae aqduimaf nuima ya keuv mae laer naeq mawf mir-a. Lawr, nuima keuv paq-aer ghae jeq-anr aqduimaf nuima ya keuv mae. Uqduq tanqnymr dzae-anr, nuima keuv paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf ต้องเอาใจใส่ในการเข้าร่วมประชุม หรือว่าเข้ามานมัสการพระเจ้า lawr, ทุกวันอาทิตย์ teu nar, aqduimaf nuima keuv jeq, nuima ya pi jeq pyeuf-eu mae lawr. Shaqdaef shaqnar ya mr jeq lawr. Arma uqduq tanqnymr maqir maqghae nya nga. Miqyaer maqjaceuq-aer maqghae nya nga. Miqyaer guiqlanq ya shar-ir mae nga laer noeq-eu jeq khoer aqdui lafkhoer bi anr mawf mir-a laer naeq mawf mir-a. Iqnyir deuq-anr bae khof siq dovle-eu baqdanae lawr. Khof oer-aq, arma khof oer beu dzeur jir yaf nga nae lawr, dzeur yaf nga nae, dzeur yaf jeq-aq, aqduimaf maqpar yurkhof laf-aer nya baqdanae aqnymr khof siq dovle-eu naeq-aer yawshuif shuif laer noeqpar-awr nae, arma nuima pi-awr nae, arma Miqyaer gharduq mr-eu, Miqyaer-euq gar laejae-eu, uqduq tanqnymr oe-eu, nuima bi pi mawf mir-a laer naeq mawf mir-a lawr. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav-euq yawdaef daef-eu aryamq เวลา lawr, เวลาของเรา จำกัด arma, iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf yawdaef daef-eu yawqghaq nav aryamq khoer yawdui baw nga, irdaq yawdui lawr. Arma jir-eu baw nga lawr, yawdui baw nga. Iqnan aqduimaf-euq daefzir jir-eu taf nar, nawr armyanni daef keuv-awr nae, yadaef keuv-awr nae, yashir-eu khawf ni, shir-eu taf nar jir nga nawq aryamq lawr. Teumirnae, iqnan aqduimaf Miqyaer gar bae nuima maqpi, uqduq tanqnymr oe-eu gar nuima maqpi ni yawdaef daef-eu taf nar, iqnan aqduimaf-euq aryamq jir-eu taf nar lawr, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq maqjav, arma, Miqyaer-euq gar mr taq jeq maqjav-eu taf nae, mqtav mirkhanq-anr nae keuv ngae aqduimaf-euq lafsawq geuf maqjav nga lafsawq. Lafsawq maqjav. Teumirnae lafsawq khoer-aq iqnan aqduimaf yawdaef daef ngae, arma, Miqyaer gharduq nuima keuv keuv-aer, เอาใจใส่ในการรับใช้พระเจ้า lawr. Maqngeur nar เอาใจใส่ในการนมัสการพระเจ้า teu nuima pi-awr nae mr-eu shar taf nar, Sanqpaq Miqyaer nae laeqhmq lavsav taq-eu jeq, armaf aqduimaf gharduq laeqhmq lavsav taq gar aqduimaf za-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf aryamq maqjir siq khoer, Miqyaer-euq gharduq nuima keuv keuv-aer mr kar-eu yawjeq nae-awq lawr. Hawrni, armaf iqnan aqduimaf yawdaef daef-eu lafkhoer armaf Miqyaer nae tsoftaf taq-euq lawr. ติดสนิทกับพระเจ้า laer nga, armaf ภาษาไทย nae armaf Miqyaer nae tsoftaf taq-eu, Miqyaer nae dawqpae taeq ni jawr-eu, iqnan aqduimaf Miqyaer nae maqtsoftaf taq, Miqyaer nae cawq maqcawq ni yawdaef daef taf nar, aqduimaf yawqha yawqha maqdaef nya lawr. Arbawr tiq bawr-aq, aqyawf uqpyaq deuvtsaev taf nar, uqpyaq khoer-aq shir-eu mae. Deuvtsaev mirnae lawr. Arbawr dawqpaeq naeq-aer, arbawr cirni naeq-aer maqtsaf-eu mirnae, deuvtsaev mirnae shir mae laer-eu. Aerkhawf ni, uqpyaq uqlaf keuvlaf maqkaq, arbawr naeq-aer tsoftaf taq-eu taf nar, arbawr dawqpaeq khoer maqshir-eu nar kaq, uqpyaq khoer pyaq-awq maqshir nga. Maqshir nga. Aqteu baqda nae, iqnan aqduimaf-euq daefzir khawf Miqyaer nae maqtsoftaf taq-eu nar, Miqyaer nae dawqpae taeq ni yawdaef maqdaef-eu taf nar, aqduimaf yawqha yawqha maqdaef nya. Yawqha yawqha maqdaef nya. Maqsiq aqyuif nyir deuq-aq nar noeq paq lawr, Miqyaer maqtaf-awq sawr maqdaef nya-eu laer maqshir-aer daef nya mya laer lawr. Safghawr ghawr daef taef beu laer ma, safghawr ghawr yawdaef daef. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf Miqyaer maqjawr lawnmr-aq, Miqyaer aqduimaf nae maqjawr lawnmr-aq lawr, aqduimaf maqsiq jawr pyeuf-eu maqsiq lawr, mircif yufkhav gar nae ya turlar maqsiq. Maqya turlar ma. Aerkhawf ni, iqnan aqduimaf mircif yufkhav turlar nae iqnan Miqyaer guiqlanq jaceuq nya-eu uqduq tanqnymr ya oe-eu heu-aq, Miqyaer aqduimaf-anr bosav naeqlaf-eu mirnae, Miqyaer aqduimaf nae jawr-eu mirnae, Iqmanuel laer mae lawr, Miqyaer aqdui nae jawr mae laer aqdui na, พระเจ้าอยู่กับเรา. Teumirnae Miqyaer aqduimaf nae jawr-eu mirnae, aqdui khawf Miqyaer nae ya jawr-eu mae. Aqdui, aqduimaf Miqyaer maqtsoftaf taq-eu taf nar, Miqyaer naeq-aer maqtaf-eu mirnae aqduimaf yawqha yawqha maqdaef nyani shir-eu, shir-eu. Teumirnae Miqyaer naeq-aer ya tsoftaf mae laer naeq mawf mya. Teughaq nae Miqyaer mae, arma Miqyaer gar mr gar uqduq tanqnymr oe gar, aqduimaf nuima pipi-aer oe kar-eu. Miqyaer-euq nuigaq, arma Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq aqduimaf lafkhoer tiqbyan ni javluf-eu mae. Tiqbyan maeq-aer jir nya ni lawr. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaq-eu mirnae, aqyawf zaqmar taef khawf bifnaeq lef-eu mae laer mae lawr. Zaqmar ngar nya tsawrhaq maqya cawv-aer taq maqbaef zir zadaef-eu mae. Yadaef-eu mae. Miqyaer aqdui bae arnavni gaq nga. Miqyaer nuigaq aqdui lafkhoer myavni-anr nga. Aqduimaf zaqyawf ngaq khof ghaq shiq ghaq ghof ghaq tser ghaq baw taq-aer nae jawr-awq ni tiq ghaq-iq aqcawq-anr maqciq naeq peuq-a. Arhu ba-eu tsawrhaq ghof ghaq tser ghaq laer, tiq tser nyiq ghaq laer baw nga. Aer ngaq zaq ardzaeq nya tiq ghaq ciqnaeq nya laer-awq, tiq ghaq maqciq naeq-a. Maqciq naeq peuq-a. Aqnymr ngeur dzaeq lawr, nyiq ghaq smr ghaq ngeur maqbaw mirnae sawr par ciqnaeq peuq-eu nae lawr. Khoerngae khoermyav baw paelof paelof laer baw deuq maqciq naeq peuq gar lawr. Arma maqciq naeq peuq. Aerkhawf ni, iqnan aqdui Miqyaer, aqdui-eu Sanqpaq Yeqsur, arma aqdui-eu Sanqpaq Miqyaer lawr, aqdui bae arnavni gaq nga laer aqdui bimawr naeqlaf-eu khoer-aq, aqyawf gaq duidui-eu, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef jir tiq ghaq taef. Arma, ghawqmya ghaq laer maqaer-a, tiq ghaq taef-a laer mae. Tiq ghaq taef jawr khawf ni, iqnan aqduimaf yawjawf-eu yawlaf-eu iqbaxzaq pyeuf-eu tsawrhaq-anr nae bi kakhof-ir-eu bi buq-ir-eu laer Sanqpaq Miqyaer aqyawf zaqmar pyaeq ghae lef-eu mae. Tsawrhaq lafjir bidaef le mae laer mirnan jawr bae daqdzeur-euq ma. Lawr, khoer-aq, naef saqdaq-eu baoq-awr bae lavcawv-eu, aqduimaf iqbax zeur khof naeq-eu, aqduimaf iqbax bibuq-ir ni aqduimaf-anr kakhof naeq gharduq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq-anr taq daefle-eu jeq pyeuf-eu mae. Lawr, mirtsaq-anr taq daefle-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur mirtsaq-anr taq daefle-eu khoer-aq, iqnan aqduimaf-euq gharduq pyeuf-eu mae laer aqyuif deuq bae aernaeq mawf mya. Mir iqnan Miqyaer dawq-anr ghoe-awr nae aqyuif deuq bae ghaq teu bifnaeq ma. Lawr, arma, noeqmawr pawdzer Miqyaer gharduq hawghae lef-eu, arma, มอบไว้ข้างหน้าเพื่อพระเจ้า lawr, Miqyaer gharduq aqduimaf noeqmawr dzer haw davnaeq kar-eu, Miqyaer noeq gharduq noeqdzer haw davnaeq-eu khoer-aq, aqyawf jawr nae haw nya nmr laer nar, iqnan aqduimaf yawdaef ngae, aqduimaf ghaq yabi gha, arma, zifdan ni Miqyaer lafkhoer yadaef-eu. Miqyaer lafkhoer zifdan ni maqdaef, Miqyaer lafkhoer zifdan ni maqjawr taf nar, Miqyaer-euq nuigaq aqdui lafkhoer maqanr ler nya. Miqyaer bae jan-eu jeq aqduimaf maqzif nya. Arma, teumirnae Miqyaer nuigaq aqdui lafkhoer bi anr-awr, nuijan Miqyaer bae jan-eu jeq zifdan ni taq-awr nae aqduimaf noeqmawr dzer Miqyaer gharduq can davnaeq kar-eu, arma, biqdzae paq-aer ghae jeq biqdzae-awq. Noeqpar ghae jeq noeqpar-awq. Lawr, dawrlan paq-aer jeq dawrlan-awq. Arma, Nawr bidzae paq-aer jeq maqbi dzae ni yurtaq-aer bi nya nar yawshuif shuif-eu ghae dawr lan jeq maqdawr lan nya nga. Maqdawr anr nya nga lawr, maqdawr anr nya lawr. Yaerbof tiqsiq bae tiqbyan byan teu, maqshir dzae nar yawshuif maqshir anr nya nga. Teumirnae yawshuif shuif-aer dawr mawf nar yawshuif deuq shir dzae-awr yawshuif aqdawr anr-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf nuinoeq lafkhoer bidzae paq-aer jeq bidzae kar-eu lawr, khof oer lafkhoer lawr, khof shuif dovle ngae yawshuif shuif laer dawq anr kar-eu laer nae mawf mir-a. Khoer, เอาใจใส่ ngamaf nuima keuv-eu nuima pi-eu, ngamaf uqduq tanqnymr oe gar nuima pi-eu, Miqyaer garmr gar nuima pi-eu, Miqyaer-anr jaceuq jeq-anr nuima pi-eu, lawr, Miqyaer เอาใจใส่ ทุกด้าน มาเกี่ยวกับพระเจ้า lawr, yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer bae tafler-eu jeq-aer bae ghoe-awr nae, ma aqduimaf nuima pipi-aer nuima keuv keuv-aer mr kar-eu, nuima pipi-aer mr kar-eu laer aqyuif nyir deuq-anr bae Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae, iqnan gar ma, aqyuif nyir deuq laer ghaq lof-aer bifnaeq ma lawr. Yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer nae oe-eu lafcaer-eu nuisar-eu jeq keuvlof, khof oer dzeur-ir-eu ngeur jeq-aer, maqmuiq-eu jeq, arma maqtsaq-eu jeq bi dzeur-ir-awr, arma shaqzanq bi dzeur-ir-awr, naqmeuq jawrsar maqdov jeq-awq bi dzeur-ir-awr, khof shuif lafkhoer yawshuif shuif laer yawqjeq navluf lawr, arma aqdui lafkhoer bi keuvle kar-eu, Miqyaer-euq guiqlanq yawshuif shuif laer ghae-eu, naqmeuq jawrsar dov jeq yawshuif shuif laer ghae jeq, yawqjeq navluf aqdui lafkhoer bi keuvle luf laer, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae aqyuif nyir deuq-anr bae dawq teulof-aer ngaeq ghae naeq ma lawr. Guiqlanq ma Miqyaer bosav lor, nymr guiqlanq tiqpov shar kar-eu mae. Aqda Miqyaer-awr, nawq-anr yasiq ma, guiqlanq ma. Sanqpaq Yeqsur nawr ngamaf-anr gaq-eu mirnae, ngamaf daefzir lafkhoer nawr daefle-awr sheuqghae bosav naeqlaf-euq danqbae-euq tiqnan-anr nae, iqnan 2023 khof arsaq saq nan-anr keuvni nawr sheuqghae hawpir naeqlaf guiqlanq ma laer nawq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan gar oe-anr nae jawr-eu aqyuif nyir yawqghaq nae khoertav Miqyaer nawq-eu guiqlanq maqza ni tiqghaq taqbi uqdov-ir lawr. Yawqghaq nar nawq-eu guiqlanq tiqlof tiqbyan za-awr nae, yawmaf daefzir lafkhoer nishawq nae danqbae-awr nae tiqkhof khof lan ni yawshuif lafkhoer yadaef daqnaeq gar, nawq-eu gharduq hawtsov taq-awr, nawq-anr bae hawtsov taq-awr nae yawdaef daef nya paq-aer, nawq-eu gar mr gar nuima pi, nawq-eu gar mr gar nuima keuv-awr nae yawdaef daef nya gharduq, Kalizaq yawqghaq nae khoertav Yawsanr Miqyaer nawr jawr-eu nae sheuqghae bosav naeq lawr. Yawqghaq nae khoertav gaq-eu dawq taef maqngeur, nuima lafkhoer noeqtaq-awr juirtaq-awr, yawqdzer daef ngae nuima saq nawr shir yawdaef daef nya paq-aer, Sanqpaq Miqyaer nawr ngaeqghae bosav naeq lawr. Iqnan danqbae-awr nae, ghanrcae arsaq aqgeu sheuq naeqlaf guiqlanq ma laer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Yawqnan khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle-awr lawr. Nymr sheuqghae deuq-aer yaqbi bawq naeq ma lawr.